start over สบายดีทุกคนวันนี้เราสิร่วมกันเรื่องเรียนภาษาอังกฤษสบายดีเจซี่ สบายดีไอซิบุญ How are you today? I'm fine good Okay. How about you? I'm very good today. Alright The weather is a bit hot, so always hot this time of year So can you tell us what will we talk about today? Today we are going to talk a little bit about learning English. How to เรียนภาษาอังกฤษกับฝรั่ง Yes I told them already Okay. We will say how to learn English with ฝรั่ง So today วันนี้สิลงการเรียนภาษาอังกฤษเนาะถ้าผู้ใดบ่เข้าใจบ่เป็นหยังมันใจเย็นๆฟังก่อนถ้ามีหยังที่บ่ชัดเจนเลยก็มันบ่สำคัญมีเฮาสิลงการเรียนภาษาอังกฤษอยากให้ทุกคนฟังต่อไปวิดีโอต่อไปสิมีวิดีโอที่เป็นภาษาอังกฤษเด้ภาษาลาวเด้สิให้ทุกคนฟังแต่ว่ามื้อนี้สิเว้าหน่อยนึงหรือสิฝึกเรื่องทักษะกันฟังภาษาอังกฤษเด้อDo you have anything else to add? Yes. What do ส you บาย want ดี to ทุก say? คนคือมื้อนี้เนาะเข้าไปอยากมาให้คนฝรั่งเนาะเข้ามาสอนวิธีการเรียนภาษาอังกฤษนิดนึงเป็นเทคนิคในการเรียนภาษาอังกฤษสิเฮ็ดแนวใดเฮาจึงสิกล่าวเว้าในภาษาอังกฤษเนาะฉะนั้นก่อนอื่นวัดสิให้อาจารย์คนฝรั่งเนาะเราแนะนำตัวก่อนเนาะโอเค start อันนี้บ่แม่นอาจารย์เด้อ but I will introduce myself. I'm just regular ฝรั่ง My name is Casey and I ให้มาอย่างเด well whatever yes Whatever. Okay. Well, I live in Laos and I have worked in Laos for 3 years and this is my first time making online video to study English. Now, could you introduce โอเค yourself? สบายดีเนาะข้าพเจ้าเองก็ชื่อซีบูนเนาะบางคนก็อาจจะรู้จักแล้วบางคนก็ยังบ่รู้เนาะ อันนี้คือเป็นเรียนภาษาอังกฤษไอ้ก็ว่าเป็นภาษาลาว โอเค มันภาษาลาวก็ได้ ภาษาลาวนิดนึงเนาะ ก่อนสิเข้าเป็นภาษาอังกฤษโอเคเทคนิคแรกก็คือเข้ามา learn the technique how to learn English เนาะกับคนฝรั่งโดยเฉพาะเลยโอเคฉะนั้นก่อนเฮาสิเข้าในเรื่องเนาะเฮาก็สิมีคำถามนิดนึงเกี่ยวกับถามเกี่ยวกับคนฝรั่งเนาะโอเคป่ะ Okay I'm okay โอเค ถ้ามีคำถามถามเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือถ้ายังบ่มั่นใจเลยภาษาอังกฤษถามเป็นภาษาลาวก็ได้เด้อ No free to talk เนาะ free to talk โอเค Oh yes free to talk Go Do you just wait first is I will check this one first หาแบบหนึ่งเด้อOkay. So, Casey, I will ask a little bit questions about yourself now. Okay So, where are you from? I am from America Okay. So, how long have you been in Laos? I have been in Laos for 3 years For 3 years. Almost 3 years Almost 3 years. So, what are you doing in Laos mostly? I am working in Laos at an NGO So, are you enjoying staying in Laos? No Now, why? Yes, Yes. I'm very happy in Laos. Lao food is better than Phalang food. Living in Laos, I think, is a little bit better than in Phalang, in America. Okay. Do you know how to cook Lao food? Yes, Yes. a little bit. Okay. What kind of food
you usually cook? I usually make chao and canned pat and hang na and soup and many foods. Many food? But I don't know how to say in English, so it's not good for studying English. Because in US they don't have it. No. In America, there's no chao. Okay, so do you like sticky rice? Yes. Many people think Falangs cannot eat sticky rice, but Falang can also eat sticky rice. This Falang is different. Not true. Not true? Many Falangs can eat sticky rice. Okay, good. Many people, they look at me and they ask, oh, can come here, Dara? But many people think if you are Falang, then you cannot eat. Yeah, actually the first time I saw you, I think that you are not Falang. Because you eat Lao food, you can eat everything. It's like a Lao really. Okay, that's good. So, how long do you plan to stay in Laos? I don't know, but maybe 2 years, 3 years, then I can go back to my country. So you will miss Laos a lot? Yeah, if I leave, I will miss Laos too much. Okay. So maybe half in America, half Laos. I think is good. อยากได้ผัวลาว Oh, ถ้ามีคนสนใจก็เอา Okay. เอาผัวลาว then I will not go back. Then I will stay in Laos. And then you teach English more, right? Yes. Okay. So ยังสนเด้อผู้ใดสนใจบอกเด้อสิอยู่ลาวต่อก็ได้ บอกเบอร์โทรเลยวะ Your phone number? Okay. No. Today, no phone number. No phone number, okay. Next time. So soon we will give you. Okay, so can you tell us a little bit about the technique how to learn English? As I know that you can speak Lao very well, so you use what kind of technique that you learn Lao? So maybe you can share to our Lao students. Yes. So it will benefit them. So, of course, many techniques to learn English, but I think the most important technique is very easy, is you speak every day. That was the same, like for me, to learn Lao, is I come and I talk to Lao people in Lao every day, and English is the same. So if you have friends who also want to learn English, then you speak English with them. Or if you know Falang, you can speak English with Falang. But if you don't have friends who are Falang, no problem. Talk to your Lao friends. Or if you are alone, you can also talk to yourself. That many people are shy or scared that I don't want to speak English because my English is very bad. But really, you have to speak. If you do not speak, you will not learn English. ถึงเพลงภาษาลาวก็ได้เนาะ สามารถเป็นภาษาลาวได้ จ้ะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนภาษามันฝึกทุกมือเว้าทุกมือมีหลายคนที่บ่อยากเว้าที่รู้สึกละอายตนเองบ่เรียนบ่เก่งภาษาอังกฤษบ่อยากเว้าบ่กล้าแสดงออกแต่ว่าสำคัญที่สุดคือฝึกทุกมือถ้ามีหมู่ที่เรียนภาษาอังกฤษเว้าได้ภาษาอังกฤษนะหมู่ผู้นั้นก็ได้หรือว่าถ้าบ่มีหมู่ที่รู้ภาษาอังกฤษฝึกแนวใดก็ได้ฝึกทางออนไลน์หรือว่าเว้าคนเดียวคือคนบ้าอย่าเว้าแนวใดก็เว้าสำคัญที่สุดคือถ้าเราฝึกเองเวลาเราอยู่โรงเรียนบ่หรือว่าฝึกอาทิตย์ละ 2-3 เทื่อมันบ่พอแต่จริงถ้าเราบ่ฝึกทุกๆมื้อเราสิบ่ได้ทันใด Do you have anything to add? So I think today you will add, you will share your friends. I have a little bit, but I think yours must be better. I don't think so. I think yours is better. But today only one tip that I think is most important. Study every day and make a plan to study. Yes. The most important is keep learning every day, right? Right. So most people like maybe today they just start to learn, so they will forget, and then they will think like I don't want to study, but it's wrong, right?
Yeah, that's true. That many people, they study one day and they think it's enough. That I learned this and now I know. And then they go back 2 days later and they say, oh, I forgot. I'm so bad at English. No, you have to study every day or you will forget. Everyone is the same. You are not bad at English, but English is something that you have to study all the time so you can remember. One time is not enough. Yes. What else do you want to share? If I share too many things, I'm afraid everyone will forget. No? No? Yes. Do you want me to share Actually, if you have any question, what question that you would like to ask, you can ask. Because she's here, she's ready to answer your questions. Because basically we will come to teach you. This is our first section, right? So Yes. it's First a time. bit nervous, feeling very exciting. So if you have something, then you can ask a question and then you can share with each other. Because I know that learning English is not easy and also not difficult, right? Difficult. Difficult. Okay. ทำคนเบิ่งวิดีโอมันง่ายบ่เรียนภาษาอังกฤษ Okay. มีว่าบ่ง่ายบ่ยากก็คิดมันยากแล้วเรียนภาษาอังกฤษ คิดว่าน่านะ ยาก ที่จริงเฮาเรียนภาษาอังกฤษมันก็ยากแน่เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมภาษาพ่อแม่ของเฮาเนาะมันก็อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเฮา บ่แม่นน้อยนึงแล้วไอ้สิใจแม่นถ้าตั้งใจเรียนได้แต่ว่ามันบ่แม่นสิ่งที่ง่าย Okay, so Casey, can you tell us what is the technique that you learn now? So maybe our student maybe will use some technique from you to learn English. Yeah, I can explain. It was easy for me to learn Lao because I come to live in Lao. And many people, they say to me, oh, how do you speak Lao when you only were here 3 years? I studied English for 7 years and I still do not know English. But the reason is, it's easy if you have a reason to speak every day. So for me, I learned Lao, 1, because I can talk to people in Lao every day. But 2, when I learn new words in Lao, I always have a notebook and I write the new words that I learn or words that I want to learn. And so I would bring everywhere I go and I write all my new words. And then at the end of the day, I read them again and say, okay, this word, what does it mean? This word, what does it mean? And so I can remember because I write and I study every day. And then I use the words that I learn when I talk to my friends after. So that's one more way that I learn Lao. And 3 is ask a lot of questions. So when I was learning Lao, I don't know anything. And so I have to ask, Ani man yan? Ani man yan? Ai sigun, ni man yan? I ask all the time, what is this? What is this? And ask, how do you say this? How do you say that? And so those are my 3 techniques that I used to learn Lao. 1, speak every day. 2, write new words and review. And 3, ask a lot of questions. Or if you don't have someone you can ask, you can look online also to find answers. Okay, because now internet is very comfortable, right? Yeah. So we can learn through that. Very easy to learn with internet. That's very good. Good นก technique. ที่ยังบ่ได้ว่าเป็นภาษาลาวก็อยากมีบางคนที่อยากมีเทคนิคในการเรียนภาษาอังกฤษแต่ว่ายังเข้าใจบ่เข้าใจที่สิ่งที่ค่อยเว้าเมื่อกี้เนาะแต่เวลาค่อยเรียนภาษาลาวเนาะมันมี3เทคนิคที่ค่อยใช้เป็นเทคนิคหลักๆในการเรียนภาษาลาวเนาะเทคนิคที่1คือค่อยเว้าเมื่อกี้มันเรียนทุกมื้อเว้า
เว้าทุกมื้อสิได้บายโหเฮาสิคิดเป็นภาษาอังกฤษตลอดเนาะถ้าเฮาเว้าตอนเช้าตอนสวยตอนแลงทุกมื้อภาษาอังกฤษสิมีหลายโอกาสเรียนเนาะแล้วเทคนิคที่2คือเคยเอาปึ้มเขียนปึ้มน้อยๆนี่เคยซื้อปึ้มเขียนน้อยๆแล้วเวลาเคยเรียนคำศัพท์ที่เคยบ่เคยเรียนหรือว่าเคยเขียนคำศัพท์ใหม่ที่เคยฮู้ว่าเคยอยากใส่ต่อไปเคยสิเขียนอยู่ในนี้แล้วเคยสิไปทบทวนตอนแรกเคยสิกลับมาอ่านว่าได้เรียนหยังได้แล้วเคยสิเอาคำศัพท์นั้นใส่มือต่อไปกับหมู่หรือว่ากับคนอยู่วงการเนาะแล้วเทคนิคที่3คือน้องมันแล้วเทคนิคที่3เป็นไงไปเอาเซอร์ลิงเทคนิคที่3คือถามคำถามตลอดว่าอยากรู้ว่าอันนี้มันหยังทำไปโลดทำมีหมู่ที่เก่งกว่าเฮาเก่งภาษาอังกฤษแล้วถ้าหมู่ผู้นั้นอันนี้เป็นหยังภาษาอังกฤษมาในหลายนี่แต่ว่าเคยอยากถามมาจะมันได้สายเป็นภาษาอังกฤษทำเนี่ยเลยแล้วทำหมู่รถแล้วอันนี้3เทคนิคที่เคยได้ใช้ในการเรียนภาษาลาวจะสมัครใจได้ในการเรียนภาษาอังกฤษOkay, that's good. So, Casey, she give you a lot of advice on the technique how to learn English and also learn Lao. So, I will have a little bit one question to ask you. Like in Lao students, they are very shy. For example, they're learning English for many years, but they know the vocabulary in English, but they don't want to speak because they're afraid that many people will say, you speak wrong. So, do you have So, what do you think this one? Because you're also Flang, but you can speak loud, then you are not shy like them. So, can you tell them? Well, of course.At first, I'm also shy. ผมก็มีพยายามเว้าผิดเนาะอายอย่างเขาสิว่าแนวนี้แนวนั้นให้เขา but important to speak. Maybe you feel very nervous, but you still have to speak because really we think, oh, I have to speak perfect, 100% correct, but it's not true. You can speak in a way that's not 100% correct.And people don't care. Falang don't care if you speak correct. They only care if they can understand you. And I think most important is you have to speak. And if someone doesn't understand, try again. But don't worry that you will speak wrong or that your pronunciation is not good. Just speak, and every time you speak, you will get better.No. Yes. ฝรั่งบ่สนใจว่าจะว่าถึก 100% หรือบ่ฝรั่งบางคนก็ว่าบ่ถึกสำคัญคือผู้นั้นเข้าใจเจ้าบ่แต่ถ้าบ่เข้าใจก็ลองถามอีกลองเว้าอีกมันบ่สำคัญที่เฮาสิเว้าเป็นแบบบ่มีผายเอาคะแนนหายเนาะมีได้เฮาเว้าไปเลยและถ้าเขาเจ้าบ่เข้าใจก็เอาอีกคำหนึ่งทำไปเว้าไปสำคัญที่สุดเฮ็ดแบบนั้นบ่ต้องอายบ่ต้องคิดว่าคนฝรั่งสิคิดแนวนี้แนวนั้นบ่ต้องอายเด้อถ้าเฮาบ่กล้าเว้าเฮาเรียนบ่ได้เพราะว่าถ้าเฮาเว้าผิดตำรวจมาจับเนาะก็จับเหรอจับเว้าบ่ได้ภาษาอังกฤษต้องมาจับบ่ได้ทำเรื่องอเมริกาสิทำงานมาจากอเมริกามาจับโอเคคอมเมนเดอร์ว่าผิดได้บอกยอดครับอาจารย์เราต้องยอดคนยอดโอเค that's good so you have anything else to add and คือทุกคนเห็นเนาะเขาข้าพเจ้าเองก็เว้าภาษาลาวบ่ถึกแต่ว่าเว้าได้ว่าคืออันนั้นบ่แม่นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาน่าอายว่าตนเองบ่ยังบ่เก่งภาษาลาวบ่เฮาเว้าพอมันพอมันสำคัญถ้าเฮาบ่ว่าเอาสิบ่ได้ฮู้ผมว่าเราฮู้นะโอเค
Anything else? You have more Yes. questions for me? Actually, a lot of questions, but today we will share a little bit the really basic question first. I think it's our first time, and then also nervous for us. Maybe. Yeah, the same. Look, you are nervous to speak English. We are nervous to make video. Yeah. Actually, if we are getting nervous, but if we never start to do, then we will never read it, right? It's the same as English. Making videos or learning English, the same thing. The first time we feel very nervous, but we do many, many times, and then you stop to feel nervous. So You get better. You learn yeah. new things. Actually, the video will come more and more, right? So we will come on almost 1 week. Maybe we will take 2 days, 2 or 3 times a week. So if you have any questions about learning English, or do you want what you want us to teach next section, then we come back and then we can share. It's not mean that our English is very good. Of course, Falang is very good. So we can share with each other because English is second language. So we learn and then we will know later on. It's nothing that it's nothing that very hard if we have a passion to learn. Is it I think it's not true. It's not I think true. it's hard. You think learning English is not hard. I think it's hard. It's very hard. Right? Yes. So if you think hard, then the student, how can they learn English? It's hard, but you can learn. How? If you Yes, can ตั้งใจ ตั้งใจ that's why they have patience, right? Yes, you need to have patience. They have patience ตั้งเจอแล้วก็ได้ ตั้งใจความอดทนยากความอดทน Casey, how long have you learned Lao before you can speak like this? Because 3 years. your Lao is better than me. Oh, liar. New English word of the day, liar. ตัวเนาะ So I learned English for 3 years. Many people ask me, did you study English before you came to Lao? No. I knew almost no Lao when I came, so I have studied English, or I have studied English my whole life. I've studied Lao for only 3 years that I live in Lao. So you speak very well Lao. Ooh, some days speak well, some days not so good. Because some days lazy, so of course I know. I also lazy for some day, but we will learn together. Yes. Then, what is the first time that you learn Lao? How do you feel? Oh, felt very, very nervous, very embarrassed. Felt like I can't say anything. Like I want to speak to someone, but there's nothing that I can say. And I know what I want to say, and I just want to know so much. How can I say this? But I cannot speak. Very frustrating, difficult. But I think for everyone is the same. That when you study language, there are some days that you think, it's too hard, I will never learn. And some days that you think, I can do this. This is not so hard, I will learn English. ทุกคนก็มีบางมื้อที่รู้สึกว่าเรียนภาษาอังกฤษบ่ได้เลยเฮาเรียนบ่เก่งเฮาบ่ฮู้หยังเรียนบ่ได้แต่ว่ามีบางมื้อที่เฮารู้สึกว่าเฮามีความสามารถเรียนภาษาอังกฤษได้เนาะ Everyone the same. Okay. What else you want to share? I have too many things to share. If I share everything, we will be here all night. It's too much. Yeah, maybe just share maybe 2 or 3 parts. 2 or 3 parts. Yes, of what you How think about- that it will be benefit for the student, now student. How about you share 2 or 3 parts? Now it's only me Yeah. share. For today, I just want only you share first. Okay, share more things. Because you are Falang, so you know better than me.
No, but you only one of us learned English as second language, and it's you, not me. So I think this Ajahn better teacher than this one. Yes, I will come later section because I know that you not only speak Lao, you also speak another language, right? Yes. So it will be the same technique that you learned Lao and also English. Yes. But the most important is, like you said, you give the advice on how they learned and then use to practice every day. That is very important, right? Yes, that's what I said today. My number one idea for learning English is you have to speak every day, or you can study anyway. It's not important what you do to study, but important that you do it regularly. Today, tomorrow, the next day. Study every day. And if you think, oh, I'm too lazy, I will not study, then choose something very easy. For example, listen to an English song and try to learn one new word that you didn't know before you listen to the song. Right? So listening to music is something that we like to do. You can do that to study English. You can make it very easy, but you have to do it every day. That's my idea for learning English. But it does not have to be difficult, but do it all the time. Like keep learning every day. Learning every day. That is the tip of the day. Because English is, of course, is a second language. So when we learn, we need to practice more. Like you said, we need to talk a lot, even wrong or correct. It doesn't matter. It doesn't matter. You can, when I first learned Lao, every day I wrote in another notebook. I wrote what did I do today in Lao. And then when I went back to look, it's all wrong, but it still helped me to learn how to speak and write in Lao. No, ให้เป็นภาษาลาวเปล่าในภาษาอังกฤษโดนแล้วให้สิเคยน้อยนึงให้ฟังคือตัวที่เขาเอาเมื่อกี้คือสำคัญที่เขาฝึกทุกมือเนาะเอาสิ่งง่ายๆก็ได้แต่ว่าสำคัญที่เขามีแผนว่าสิเขียนแนวใดทุกมือบางคนถ้าเขาอยากเขียนคันเขียนคือค่อยตอนมาลาวทำอิฐค่อยมาเขียนเอาเบิ่งเขียนเลยเขียนแต่ละมือค่อยเฮ็ดหยังได้มื้อนี้ค่อยได้เฮ็ดเบียค่อยเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนั้นเลยเขียนใส่เบิ่งเขียนเวลาค่อยกลับไปเบิ่งเขียนตัวกลางมันผิดมั้ยแต่ว่ามันก็ช่วยค่อยฝึกทุกมื้อค่อยมีแผนแล้วว่าค่อยสิเรียนภาษาอังกฤษทุกมื้อค่อยสิเรียนภาษาลาวทุกมื้อภาษาอังกฤษบ่เรียนแล้วเขียนแล้วค่อยมีแผนเลยค่อยเฮ็ดตามแผนทุกมื้อค่อยมาเขียนใส่เบิ่งเขียนนั้นหรือว่าถ้าเจ้าเป็นคนที่เขียนและอ่านได้อันนั้นเขียนอยู่ห้องเขียนแล้วค่อยเขียนเก่งแล้วได้ค่อยยังฟังบ่เข้าใจอาจจะแม่นค่อยสิฟังเพลงเป็นภาษาอังกฤษบ่หรือบางทีเป็นภาษาอังกฤษถ้าค่อยรู้สึกว่าค่อยเป็นคนอยากฟังแต่ว่าค่อยขี้คร้านเรียนฟังเพลงชื่อเดียวเพลงนึงต่อมือแล้วค่อยสิเขียนอีกคำศัพท์นึงที่เป็นคำศัพท์ใหม่สำหรับค่อยหรือว่า2-3 คำก็ได้หรือว่าสิฟังวิดีโอใน YouTube บ่ YouTube ก็มีวิดีโอหลายเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษแนวใดก็ได้มันบ่สำคัญที่เจ้าสิเฮ็ดหยังแต่ว่าเว้าคนเดียวก็ได้คือเลือกหัวข้อมื้อนี้ค่อยสิเว้าเรื่องอันนี้อันนั้นค่อยสิบ่ฮู้เลือกหัวข้อแต่ว่าเลือกหัวข้อเดี๋ยวเว้าไปเลยเว้าเป็นภาษาอังกฤษเลยมันเอาเรื่องอันใดก็ได้แต่ว่าเจ้าต้องมีแผนว่าสิเรียนแบบนี้เลยสิเรียนทุกมื้อสิเรียนจักโมงดีเทลมันเรียนจักโมงเรียนตอนเช้าบ่ตอนแลงบ่แต่พอคือค่อยวางแผนว่าค่อยสิเรียนภาษาอังกฤษ 8 โมงทุกมื้อแล้วพอ 8 โมงค่อยเบิ่งโทรศัพท์เลยค่อยว่าพอโมงเรียนภาษาอังกฤษแล้วค่อยใช้เวลา10 นาทีก็พอแล้วมีได้ให้ค่อยตั้งใจเรียนทุกมื้อ
You see that? และปัญหาหลักๆเนาะก็ like what I said the biggest problem last students when you ask them they will say they will say they learn English for 4 or 5 years and then you ask them introduce themselves and they just say hello Yes. finish of course they know but they don't know how to speak how to start to speak Yeah. that is the biggest challenge for last student I think so. But you have to speak even if you feel nervous. The most important part is to make yourself speak. But it can be very short. So maybe you see a falang and you want to speak. So you feel nervous and you decide I will say one thing or I will ask one question to this falang. I will ask, where are you from? And then you ask. And then next time you can ask 2 questions. And so you study a little bit at a time. And the more that you do, the less you feel nervous. But you have to try. If you do not speak, you cannot learn. so we need to speak every day You need to speak every day. The more you speak, the less nervous you feel. even wrong or correct no problem Yeah, not important. Sometimes you how wow, how ga wow, how bo wow. okay so do you have any question to ask that you can ask in the comments okay so we can answer your questions otherwise now we will listen to you If you can, try to ask your question in English. And if you feel not confident, then also write in Lao. But see if you can write a comment in English. And if you cannot, that's okay. Lao is also okay. ว่าภาษาลาวก็ได้เนาะ ว่าภาษาลาวก็ได้แต่ว่าถ้ามีคนที่รู้ภาษาลาวภาษาอังกฤษแล้วแต่ว่าอายว่าโอ้ค่อยบ่อยากเขียนคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษค่อยอยากค่อยสิเขียนผิดบ่ต้องคิดแนวนั้นเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยแต่ว่าถ้าเจ้าบ่ฮู้เพว่าสิทำแนวใดเป็นภาษาอังกฤษทำเป็นภาษาลาวก็ได้ ถามเข้ามาเลยเคซีเราพร้อมที่จะตอบให้เนาะสำหรับภาษาอังกฤษบ่มีปัญหาขนาดภาษาลาวเราก็ยังดีขนาดนี้เนาะ เอา No. No. Do you have anything else you want to say? Yes. I will see first. I will see what they have a question to ask. No questions. Questions. Can you ask the questions? ถ้ามีฝรั่งอยู่นำตลอดบางเทื่อเก่งอังกฤษได้ Yeah. Is it a question? No, it's not Yes. a question. No. Yeah. It's true, but yes, it is true. If you spend time with someone who cannot speak to you in Lao, it will help you learn English, but it's not necessary. You can learn English without a falang. But we have internet, right? So, Yes. and the other question he said, อยากได้ภาษาอังกฤษสุดเลย That's also not a question. Yeah, it's not a question. It's kind of. Yes, but it's true. And if ถ้าอยากได้ภาษาอังกฤษสุดเลยได้เรียนได้แต่ว่ามันบ่ฮู้สิว่าแนวใดถ้าตั้งใจเรียนได้แต่ว่ามันยากบ่ง่ายคือไอ้สิบุญว่า ตรงงานเนาะ บ่ง่ายไอ้ว่าบ่ง่ายบ่ยากน้องมันยากแล้วแต่ว่าเฮ็ดได้ ที่จริงแล้วคือภาษาเจ้าของภาษาเข้าวันยากกับบุตรกันยากเนาะแต่ว่าคือเราว่าเนี่ยถ้าเขาตั้งใจเรียนเนาะแน่นอน แม่น ตั้งใจเรียนก็ได้เนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูง่ายเสมอไปเนาะ แม่นแล้ว It's nothing บ่มีอย่างไหนสิได้จริงง่ายเสมอไป It's meant everything's possible Everything is possible. if you try Yes. Okay Have any question to ask And
You can also ask, and if we don't see your question, we can answer in the next video. If you don't have any question because we don't have much time, right? So we can see you next video. If you have any questions or what you want us to do for next section, because I think Friday we will do it again on what we have any idea on the topic. We will tell you on Friday. Yes, we will tell you. Maybe tomorrow morning we will tell you. And then Friday evening about 7 or 8, then we do our section once again. So Tell us what you want to study. ถ้ามีคำถามอย่างหรือมีอย่างที่อยากเขียนในคอมเมนต์เลยแล้วเราสิตอบหรือว่าสิเลือกหัวข้ออยู่ในนั้นได้ So importantly, please share for your friend also. Share for your friend to learn. Because this section, like we said, is very new to us. Very new to us and very first section for us. So it's a bit like nervous and don't know what way to tell you more about the detail of this, that, or whatever, right? But that's why we ask you, so you can tell us what do you want to learn. หลายคนว่าค่อยบ่มีฝรั่งเรียนบ่ได้มีฝรั่งอยู่แล้วเรียนได้มีได้ทาง Facebook ทางนี้ได้ทางอยู่ในคอมเมนต์แล้วก็มีฝรั่งสวย No. ความหมายก็คือ if you have any comments, any suggestions, any advice, please feedback to us. We are willing to take it, right? Yeah, Because we'll take it. We want to know what do you want to learn. มีเจ้าของภาษาอยู่ตอบคำถามหรือว่าสอนสิ่งที่ทุกคนอยากเรียน But you have to tell us. Yes. เพราะว่าฝรั่งจะมาสอนให้เนาะว่าวิธีว่าถ้าสมมติว่าเขาอยากให้ฝรั่งสอนอย่างให้เนาะเพราะว่าเขาจะเป็นเจ้าของภาษาเขาอาจจะสอนให้เขาอาจจะเข้าใจง่ายกว่าเพราะ my listening and the listening the accent will be more clear for them. I think accent is harder to understand, but important if you want to talk to Falam. Yeah. Or maybe next time we're going to talk about pronunciation. Yes, pronunciation is difficult. Yeah, so important. we will find out the word that is a bit difficult for pronounce because like some word that is spelling different, but when they talking is different. So this one I think is also a good idea to share with them. It's a good idea, but let's listen to them first. Yes. If you have any questions, any idea what you want us to do next, please advise us. Yes. And please give a feedback what we are doing our first video. Of course, this will be, like we said, it will be a bit or very bad. But it's the same as learning English. Yes. The first time you're bad, and then the more times you do, you get better. Important language learning tip. Okay, so the question they asked, how long have you been living in Laos? ตอบแล้ว 3 years. I have been living in Laos 3 years. 3 years อาจารย์หน้าเอ่ยอาจารย์หน้าเนาะเป็นถาม how long have you been living in Laos ฝรั่งต่อไปเนาะมีคำถามนะพอ can ask we can share with each other for today becauseอาจารย์หน้า do you want KC to teach your school at your school because he have a English center. So if you like her to teach that, please let me know, okay? Please let her know. She can teach for you. Okay? Okay. Teach Thai. Teach Thai, okay. If anyone want an English teacher, then you can do it. You need that. You need that. Okay. Good. Very good.
more questions for us? They want to learn about the structure. อยากเรียนการสร้างชแนลได้บ่ ได้ ได้โอเคแสดงว่า Yes, good idea. แสดงว่าอาจารย์เคซีพร้อมที่จะสอนให้เนาะทุกอย่างที่ว่าเฮาต้องการที่ว่าเฮามีไอเดียออกมาเนาะว่าอยากให้ทางพวกเขามีสอนอีหยังเนาะ Okay. Okay, That's a thank good you very idea. much, Adele. Adele is saying good to see you. Oh, that's also not question, Michael. It's not a But question, thank but you. we're just waiting for Also, it. Okay. also good to see you. Well, Good to see to you. see your Facebook picture. Yes. So, how are you, Adele? And what else? So if you don't have any more questions, then we will stop for today, and then we will come back on Friday at the same time, right? 7 Yes. to 8. To 8. Okay. And if you have questions that you think of before then write in the comments, and we will look at your questions and suggestions. Yes. And then this Falang is ready to teach you if you have any questions on what you want to learn. Not only Falang teaching, Lao also teach. This is not only my job. So Yes. actually we will teach you how to learn. So next section we will divide what we are going to talk, so it will be more easier, because today I know you Today you only- talk more than me. Yes. Yeah, because the first section, so I want Falang to talk first. Not fair. Not fair. It's very fair for you. Yeah. Next time fair. And next time more organized. This time only introduction we want to talk about. And a little bit messy. A little messy. I think it's good. So yeah, if you want to learn more, you also can ask. Okay, we also can speak more. We to you. This Falang also can speak more. So No, if you like, It's not you want, true. just let us know. Okay, so we would say see you next time. Yes. See you next time. Thank you for listening and share Please- with your friends. Yeah, please give a feedback Yes. so we can improve our next video to be better. Yes. Yes. And also tell us if you want more Lao translation, because this time I think 70% English. It's Yes. a lot of English. Next time we can do more Lao. So tell us. Okay. Don't forget to tell us. Yes. Okay. Bye. See Okay. you. Bye. Thank you for watching and see you next time there.